Hola a todos los que ven mi video. Hoy día 23 de enero, 23 la Artigas. Ese ruido que escuchan la lluvia después de casi semanas hasta lloviendo, ¿verdad? Comenzamos, 23 la Artigas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.